Belaino kirima singsa khe scooty malkhung lahar patiwi belaino sago dukhu mankha khoroknwi Tiprajwk. Obo tei haino kirima singsa patimung patikha Golaghati ni simi Takarjala hati kwtal chaio. Patimung rwgwi saimankha thangrok salo Tiprajwk mosok sukya khoroknwi TR0786274 lomborni scooty mothorwi Golaghati ni phai tongmani jorao lama ganani punno thutaiwi borokni o lahar patimung patikha. Tai patima thaino pun bo haino thwikha hwnwi saimankha. Scooty pun thutaiwi sago dukhu manai Tiprajwk mosok sukya khoroknwini mung wngkha Nupur Debbarma tai Sagorika Debbarma. Borokni umor bisi 15. Logi logino patima thaini borok khoroknwino khosawi Derampara PHC sakham nogo tubujakha. Phiyaba Nupur Debbarma mungwi umor sok sukya bwrwini sak belai kheno hamya wngmani bai bono Agartala ni GBP sakham nogo refer khai rohorjakha. Koktwmani bisingtwi saimankha, tini Teachers Day no rwgwi bini master ni scooty tubuwi bini bayap no naina thangtani no obotwi hai kirima singsa lahar patiwi o khoroknwi bwrwi sikili sago dukhu mankha. Koktwmani bisingtwi saimankha sago dukhu manai Nupur Debbarma ni kami Bokto Thakur kami o tai khoroksa sago dukhu manai Sagorika Debbarma ni kami Takarjala PS bai khopjak Mudok Konyamara amchaio. Ang le nono nukkhaliya, amo ta ani pun thwi se tabuk nukkhaliya. O, pun khe nini? Ma susu tongmani, bwsano ri su. Aswk le ang tongmani, bo ma su tong, ani su tongmani. Tao sa hai, hotat phainai, samjan pun kha kheno, buka naiya hwnma kha de. Nwng tamni khna pai, puila? Ang de, iko samjani pun kha nai phikere di hwno, hwnkhe ma naiya ma phikhe ba. Nai phaimala ani no. Bo o jaga ni mung tamo? O jaga ni bumung tabuk ba tamo hati kwtal da hinwi rwkha. Tabuk rwma ta. Mane ang tei bumung khalai mani. Aboni bagwi ta. Abo naiphima se tabuk ma susu tongmani. Ta bo, a borok rok bo nukkhaliya. Borok bo jaga, o jaga borok no? Hospital o rohorkha bo hinwi. Bo hospital abo? Oro wngna ta. Derampara hospital. Bahai wng rok hinwi khna na? Ang le khnaya, tai rok khnai rok samani. Ang tabuk se phai.